Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Alhamdulillah, pada kesempatan pagi yang cerah ba'dal fajr di hari Selasa 2 dari bulan Januari 2024, kita lanjutkan kajian di Fakultas Ilmil Hadis sekaligus Ilmil Fiqh dari pembahasan kitab Al-Akhbaru As-Sahihatu fil Hijamah, kumpulan hadis-hadis yang sahih tentang permasalahan hijamah, yang mana pada kesempatan hari ini kita masuk kepada bab bahwa al-hijamah hukumnya bisa menjadi sunnah di saat dipilih al-hijamah sebagai sarana untuk pengobatan. Seperti Nabi dulu memilih hijamah sebagai sarana pengobatan. Maka sebelum kita masuk kepada pelajaran, dipersilahkan kepada ikhwah untuk mentasmi' matan dari Fadlu As-Siyam, dari Fadlu Al-Hijamah. Fadlu hafizakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Babul Khamis, Fadlu Al-Hijamah. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن مقاتل حدثنا عبد الله أخبرنا حميد عن أنس بن مالك أنه سئل عن أجر الحجام فقال: احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم وحجمه أبو طيبة وأعطاه طعامه وكلم مواليه فخففوا عنه وقال: إن أكثر ما تداويتم به الحجامة. متفق عليه. ولمسلم بلفظ: إن أفضل ما تداويتم به الحجامة أو إن أكثر دوائكم. بسم الله. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن مقاتل قال حدثنا عبد الله قال حدثنا حميد الطويل عن أنس قال: احتجم النبي صلى الله عليه قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم قال سئل عن الحجامة فقال: احتجم النبي صلى الله عليه وسلم وأعطى الحاجم صاعين من طعام وكلم مواليه فخففوا عنه وقال: إن أمثل ما تداويتم به الحجامة. بسم الله. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا مقاتل أخبرنا عبد الله أخبرنا حميد الطويل عن أنس رضي الله عنه أنه سئل عن أجر الحجامة فقال: احتجم النبي صلى الله عليه وسلم وأعطى الحجام صاعين وكلم مواليه فخففوا عنه وقال: إن أكثر ما تداويتم به الحجامة. متفق عليه. خلاص. Bismillah. أو في واحد بس. تفضل. من يحفظ؟ ucap تحفظ. ما أحد يحفظ. قال المؤلف: الباب الثالث التداوي بالحجامة من الأمور المستحبة شرعا. Maka di bab yang ketiga, sesuai dengan PDF yang baru, bahwa pengobatan dengan berbekam maknanya memilih
pengobatan dengan bekam minal umur mustahabbah syar'an, maka ini dari perkara yang disunahkan secara syar'an. Maka di dalam bab ini penulis memasukkan 3 hadis. Maka hadis yang pertama, hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari. Dan kemudian yang kedua dan yang ketiga. Maka di hadis yang akan kita bahas, hadis yang pertama dari bab tentang sunnahnya memilih bekam sebagai sarana pengobatan, hukumnya menjadi sunnah. Hadis yang pertama diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, maka kita baca sekarang. Qala Al-Bukhari rahimahullah, haddatsana Muhammad ibn Bashar, haddatsana Ibnu Abi Adi, an Hisham, an Ikrimah, an Ibni Abbas. Ihtajama an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam fi ra'sihi wa huwa muhrimun min waja'in kana bihi bima'in yuqalu lahu luhyu jamalin. Wa qala Muhammad ibn Sawa'in akhbarana Hisham an Ikrimah an Ibni Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa muhrimun fi ra'sihi min syaqiqatin kanat bihi. Maka di dalam hadis pertama di Sahih Al-Bukhari, Imam Al-Bukhari meriwayatkan 2 riwayat. Riwayat yang pertama muttasilah, maksudnya dari Imam Al-Bukhari meriwayatkan dari Muhammad ibn Bashar dan Imam Al-Bukhari mendengar darinya. Dan riwayat yang kedua, wa qala Muhammad ibn Sawa'in, mawjud fil matan. Maka di sini hadis yang mu'allaq, bukan dari syaratnya Imam Al-Bukhari. Maka hadis mu'allaq, hadis yang dari jenis bukan dari Sahih Al-Bukhari. Karena disebutkan waqala Muhammad ibn Sawa'in, Syekh Al-Bukhari di sini tidak didengar oleh Imam Al-Bukhari. Maka disebutkan waqala, bukan haddatsana ataupun amba'ana ataupun sami'tu. Maka ini dinamakan hadis mu'allaq dan nanti akan kita bahas. Maka di hadis yang pertama dari Muhammad ibn Bashar, itu yang akan kita bahas sekarang. Maka penulis di dalam matan beristidlal dengan 3 hadis. Hadis yang pertama, hadis Ibni Abbas yang akan kita bahas sekarang. Maka Imam Al-Bukhari telah mengeluarkan hadis ini selain dari matan dari Muhammad ibn Bashar. Maka Imam Al-Bukhari telah mengeluarkan hadis ini di dalam sahihnya dari jalan yang lain, di nomor 5266. Berkata Imam Al-Bukhari, haddatsana Muhammad ibn Bashar, haddatsana afwan. Di hadis yang lain di nomor 5265. Dan juga di dalam hadis ini barakallahu fikum dari yang hadis mu'allaq, wa qala Muhammad ibn Sawa akhbarana Hisham an Ikrimah an Ibni Abbas. Maka mu'allaq ini jelas Imam Al-Bukhari tidak mendengar dari Muhammad ibn Sawa, walakin qad wusila bi tariqin akhar. Maka ini pelajaran di ilmu hadis, hadis-hadis mu'allaq dari Imam Al-Bukhari, bagaimana di sini hukumnya. Maka jawabnya, hukumnya asalnya tidak bersambung dan ini keluar dari syarat Imam Al-Bukhari. Maka jangan ada yang protes kepada Imam Al-Bukhari.
Mana mendengar Imam Al-Bukhari dari gurunya Muhammad ibnu Sawa? Memang tidak mendengar. Namun keutamaan Imam Al-Bukhari, meskipun dia memberikan hadis yang mu'allaq dan itu bukan syarat dari sahih, bahwa riwayat yang kedua ini bukan syarat sahih, maka disambung sanadnya itu di riwayat baik di dalam Sahih Al-Bukhari sendiri atau di riwayat-riwayat yang sahih di Sahih Muslim misalnya, atau di kutub-kutub yang lain yang bisa jadi sahih. Maka telah disebutkan oleh Al-Hafidh Ibnu Hajar baik di syarahnya Fathul Bari atau di Taghliq At-Ta'liq. Maka berkata Al-Hafidh bahwa Imam Al-Ismaili telah menyambung sanad ini. Qala akhbarani Abu Ya'la haddatsana Muhammad bin Abdullah Al-Azdi haddatsana Muhammad bin Sawa haddatsana Hisham an Ikrimah an Ibni Abbas. Maka ini sambungannya. Sudah ditulis tadi, sambungannya diriwayatkan oleh Al-Ismaili, akhbarani Abu Ya'la haddatsana Muhammad bin Abdullah Al-Azdi haddatsana Muhammad bin Sawa. Maka bertemu dengan Muhammad ibnu Sawa sekarang. Haddatsana Hisham an Ikrimah an Ibni Abbas. Dikatakan oleh Ibnu Abbas, ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa huwa muhrimun fi raqsihi min syaqiqatin kanat bihi. Maka inilah dari hadis yang kedua, yang tadi mu'allaq, maka telah disambung dengan sanad yang sahih. Dan kemudian penulis juga memasukkan di dalam matan periwayatan yang mu'allaq yang kedua dari Imam Al-Bukhari, yang mana disebutkan dari jalan waqala al-Ansari akhbarana Hisham ibnu Hasan haddatsana Ikrimah an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtajama fi ra'sihi. Maka ini riwayat mu'allaq yang kedua. Waqala al-Ansari akhbarana Hisham. Maka Al-Bukhari tidak pernah mendengar dari Al-Ansari. Namun mu'allaq ini telah disambung juga di Sunan Al-Baihaqi. Di Sunan Al-Baihaqi mujallad ke-9 halaman 339 disebutkan oleh Imam Al-Baihaqi sanad yang bersambung dari jalan Muhammad ibnu Idris Ar-Razi. Siapa? Abu Hatim. Namanya Muhammad ibnu Idris. Namanya seperti Imam siapa? Asy-Syafi'i, Muhammad ibnu Idris. Maka diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi di sunannya, akhbarana Abu Abdullah Al-Hafidh, amba'ana Abu Abdurrahman Muhammad ibnu Abdullah At-Tajir, haddatsana Abu Hatim Muhammad ibnu Idris Ar-Razi, haddatsana Al-Ansari. Baru bertemu dengan sanad Al-Bukhari yang disebutkan mu'allaq. Berarti di sini bersambung sekarang. Haddatsana Al-Ansari, haddatsana Hisham ibnu Hasan, qala akhbarani Ikrimah an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa huwa muhrimun fi ra'sihi min suda kana bihi awwatha wahtajama min ma'in yuqalu lahu lahyu jamal. Maka dari tiga riwayat ini barakallahu fikum, pertama hadis yang muttasil dari Muhammad ibni Bashar, kemudian hadis yang mu'allaq yang tadi telah disambung oleh Al-Ismaili dari jalan waqala Muhammad ibnu Sawa, dan yang ketiga dari jalan yang mu'allaq juga waqala Al-Ansari dan telah disambung oleh Imam Al-Baihaqi di Sunan Al-Kubra. Maka dari tiga riwayat di sini madarul hadis,
madarus sanad kepada Hisham an Ikrimah an Ibni Abbas. Maka kita akan menjelaskan dari sanad Imam Al-Bukhari dari 3 jalan tadi. Jalan pertama yang muttasil, mendengar dari gurunya Muhammad ibnu Bashar Bundar, dan 2 jalan yang muallaq, dikatakan waqala Al-Ansari dan juga waqala Muhammad ibnu Sawa. Maka semua madarnya kembali kepada Hisham an Ikrimah an Ibni Abbas. Maka siapa Hisham? Akan kita bahas sekarang. Maka Hisham yang ada di Sahih Al-Bukhari dari 3 riwayat ini, dia Hisham ibnu Hassan Al-Azdi Al-Basri. Maka dia dari Basrah. Dan dia hidup di Tabaqah yang ke-6. Dan di Tabaqah yang ke-6 ini ada padanya ada padanya Ibnu Juraid. Dan Ibnu Juraid dia adalah Abdul Malik ibni Abdul Aziz.